dernier soupir du poète. Si tu n'avais plus de pain, poète, que ferais-tu? Je chanterais. La lampe du poète agonisait dans l'ombre. Des rapides printemps, il voyait fuir le nombre. La faim, de son toit pauvre, écartait les amours. Sa cruche se vidait, et couché sur la paille. Il faut donc, disait-il, il faut que je m'en aille, avec le dernier des beaux jours. Mêlant l'hyrie, l'amour, l'espérance féale, j'enflais à mon aurore une bulle idéale. Papillon, je cherchais mon lit dans une fleur. Un sylphe me versait sur son aile bénie. Comme un lys sans parfum, mon âme en harmonie s'évaporait, loin du malheur. Mais, fleur, j'ai vu sécher ma goutte de rosée. Au souffle des humains, ma bulle s'est brisée. Une abeille a sucé mon calice argenté. Papillon, j'ai brûlé mes ailes à la gloire, et mon sylphe a froissé sa ceinture de moire aux ronces de la pauvreté. Le sort n'a-t-il donc pas de plus superbe tête pour secouer dessus l'éclair et la tempête? Ah, pourquoi m'empêcher de finir ma chanson? Si je ne t'ai rien fait, si mes jeux sont sincères, pourquoi, vautour cruel, poursuivre de tes serres, petit oiseau sous le buisson? Je demandais si peu dans ma courte veillée, un peu d'azur, d'émail, d'ombre sous la feuillée. Dans un bouton fleuri, mon printemps s'écoulait. Mon vol sur l'océan n'a pas cherché l'orage, ma chétive éphémère, hélas, j'ai fait naufrage au fond d'une goutte de lait. Le malheur m'étreignit de ses serres puissantes. J'ai dévoré longtemps des larmes bien cuisantes. Mais mon cœur, au mortel, ne s'est pas révélé. Qu'il ne s'arrête pas devant mes douleurs vaines. Il faudrait tant souffrir pour comprendre mes peines que je crains d'être consolé. Je cherche seulement un calice de rose où mon aile froissée, en tombant, se repose. Et quand le jour viendra de m'envoler aux cieux, je voudrais, chrysalide au corsage d'ivoire, m'ensevelir moi-même en un rayon de gloire, comme elle en un tombeau soyeux. Lorsque l'on vint ouvrir la porte du poète, dans ses doigts languissait une lyre muette. Un souffle avait flétri sa couronne de fleurs, et comme un fruit tombé de son écorce verte, on voyait commencer sur sa lèvre entr'ouverte un son qui l'achevait ailleurs.